Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala man nawa bihi salafun as-salih wa ala man nawa bihi syekhuna wa ila hulatin nabi wa alil nabi. Khususan ila musannif hadzal kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadinil amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhaharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi bid dharaini amin. Yang keempat daripada taat batin, sifat kepujian yang dilakukan oleh hati kita, yaitu sabar. Sabar adalah sifat kepujian, dipujikan oleh syarak bagi orang yang mempunyainya. Jadi orang yang sabar ini dipuji oleh agama. Orang yang sabar ini dipuji oleh Allah. Orang yang sabar ini mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wasbiru innallaha ma'as sabirin. Surah Al-Anfal. Artinya hendaklah kamu sabar. Sesungguhnya Allah beserta orang yang sabar. Arti beserta di sini adalah bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala akan membantu menolongi orang yang sabar, sehingga dengan pertolongan Allah ta'ala itu orang itu akan sadar hatinya. Jadi kalau orang sudah ditolong Allah, orang itu akan diberikan kesadaran, pemahaman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa yang namanya sabar itu sebenarnya adalah suatu pemberian dari Allah. Dan orang-orang yang sudah diberikan paham
diberikan pengertian oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni ditolongnya. Orang itu akan senantiasa menyenangi dan meridui apa-apa yang didatangkan Allah kepadanya. Dan arti sabar ialah menahan diri. Nah, jadi arti sabar menahan diri daripada marah dan gelisah atas sesuatu yang tidak disukainya. Nah, ini arti sabar. Dan menahan lidahnya daripada mengadu-ngadu kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sabar. Jadi arti sabar itu menahani diri. Apa itu diri? Diri ini adalah sebenar-benarnya al-zahiran daripada akhlaknya Nabi. Diri kita ini, batang tubuh kita ini adalah kezahiran, kenampakan daripada akhlak dan budi pekerti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau diri ini disebut dengan sebenar-benar diri, yaitu sebenar-benar diri kita ini yaitu Nur Muhammad ngarannya. Baik diri kita ini yang secara jasmani ataupun secara rohani. Jadi diri kita ini ada diri jasmani, ada diri rohani. Diri jasmani ini yaitu yang di luar daripada jasad kita, dari ujung rambut kita, kepala sampai ujung batis. Nah, ini disebut dengan jasmani ngaranna. Nah, jasmani kita atau nang zahir awak kita ini juga dinamakan diri jasmani tersebut, yaitu Nur Muhammad ngarannya. Nah, kemudian ada diri ini rohani. Diri rohani ini yaitu yang di dalam. Kalau nang di luar, mulai ujung rambut, ujung batis seikungan. Rambut, kepala, dahi, mata, bulu mata, kaning, hidung, lubang hidung, mulut, kemudian tangan, telinga, batis, pusat, kemaluan. Nah, seberataan itu adalah zahir jasmani.
Nah, nang di dalam atau disebut dengan rohani. Diri rohani ini di dalam. Dan banyak macam-macamnya di dalam ini. Darah. Kan darah itu di dalam juga. Darah. Tulang. Daging, urat, jantung, hati, sulbi, macam-macam lah di dalam itu kan. Nah, seberatan itu dan nang lain-lainnya nang sekada kita saban itu ngarannya adalah diri rohani ngarannya. Nah, jadi diri kita ini perlu kita ketahui ada diri jasmani, ada ngarannya diri rohani. Nah, diri jasmani dan rohani ini menjadi satu namanya, atau menjadi satu diri ini namanya adalah Nur Muhammad ngaranna. Nah, hendaklah diri kita ini kita yakinkan, kita pandang dan kita rasakan bahwa diri kita ini namanya saikungan adalah Nur Muhammad ngaranna. Dengan kata lain bahwa ketika kita melihat diri kita ini semuanya ada. Nah, adanya diri kita ini dari ujung rambut sampai ujung betis jasmani dan sampai nang di dalam ini rohani, ini semuanya adalah berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adanya. Jadi adanya diri kita ini semuanya adalah berkah Rasulullah. Jadi adanya berkah Rasulullah, berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Tanpa berkah Rasulullah kita ini kadada. Tanpa berkah Rasulullah kita ini tidak dicipta, kada dijadikan oleh Allah. Jadi kita ini seberataan kada dicipta, kada diolah oleh Allah tanpa berkahnya Rasulullah. Yang walaupun Allah Subhanahu wa taala itu maolah kita ini walaupun tanpa perantara, Allah kuasa maolah. Allah kuasa mencipta. Walaupun tanpa orang tua, Allah kuasa maulah. Walau tanpa abah, Allah kuasa maulah makhluknya. Nah, itu. Tanpa mama dan abah, itu pun Allah Ta'ala sangat kuasa maulah itu. Nah, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memang mentakdirkan, menghendaki bahwa semua segala apapun di alam semesta ini semuanya itu adanya berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disampaikan oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala berhadis qudsi,
Allah Subhanahu wa ta'ala langsung berucap lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kata Allah, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaqa. Jikalau tidak karena engkau wahai kekasihku Muhammad, jikalau tidak karena engkau wahai kekasihku Muhammad, kata Allah. Ini dua kali. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala dua kali menyampaikan mau ucapan belajar mengumpati Rasulullah itu sabar. Jadi Rasulullah melakukan kesabaran, menjalankan kesabaran itu kada lain melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi Rasulullah itu ya kah, melaksanakan sabar itu karena juga diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kita ini nak itu juga maumpati apa nang dijalankan oleh Nabi kita, yaitu sabar. Apabila Rasulullah sabar, nah kita belajar untuk sabar.
Sabar itu apa? Sabar itu adalah menahan diri daripada marah dan gelisah. Nah, jadi jangan marah, jangan gelisah, dan jangan mengadu-ngadu sesuatu nang kada kita sukai ini lawan manusia. Itu arti sabar. Nah, jadi jangan marah. Apa nang kada kita sukai, apa nang kita kada senangi, jangan marah. Kita harus mengerti dan paham bahwa semua apa nang datang lawan kita itu adalah kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang walaupun kesabaran kita ini kada sebanding apa kesabaran Nabi. Nah, oleh karena itu sabar itu 3 macam. Nah, jadi sabar itu ada 3 macam. Supaya kita kawat menjalankan apa nang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi kita itu dari Allah. Sabar itu atas 3 bahagi. Jadi sabar itu 3 macam, 3 bahagian. Yang pertama, sabar atas mengerjakan taat. Yang kedua, sabar daripada meninggalkan maksiat. Yang ketiga, sabar ketika kedatangan bala dan musibah. Nah, jadi sabar ini ada 3 bahagian. Sabar ketika mengerjakan taat, mengerjakan apa yang disuruh oleh Allah, yang disuruh oleh Rasulullah, itu kita mesti sabar menggawinya. Dan sabar juga daripada meninggalkan maksiat, meninggalkan tagawi dosa. Sabar juga ketika kedatangan bala dan musibah. Tamu datang. Nah, tamu nang datang ini adalah nang kada menyenangkan, nang kadang menyukakan lawan hati kita. Nah, kadang menyenangkan, kadang menyukakan lawan hati kita. Itu mesti disobari. Nah, sabar. Nah, di antara nang 3 ini, sabar atas mengerjakan taat, sabar daripada meninggalkan maksiat. Nah, 2 ini nang lebih berat adalah meninggalkan maksiat. Antara mengerja taat, mengerja perintah Allah, ya kah? Dan meninggalkan maksiat. Kesabarannya itu lebih berat adalah meninggalkan dosa. Nah, meninggalkan maksiat itu paling berat. Kalau mengerjakan taat itu nyaman. Nah, baik nang maksiatnya ini secara zahir ataupun nang secara batin. Nah, itu ngalih. Kalaunya kita sembahyang, itu nyaman aja mengerjakan sholat perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, meninggalkan maksiatnya itu nang ngalih. Nah, di antara maksiatnya apa? Nah, ketika kita sholat, meninggalkan maksiatnya ini apa? Yaitu pertama adalah dosa ghaflah.
Ghaflah itu apa? Yaitu lupa. Ghaflah itu melupakan bahwa kawannya kita menggawe ibadat, kawannya kita menggawe taat, ini adalah bantuan Tuhan. Nah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ngalih meninggalkan itu. Nah, meninggalkan itu ngalih. Meninggalkan supaya kita ini ya kah kada melupakan lawan Allah, itu ngalih. Nah, mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala itu ngalih. Amun kada kita sabar. Nah, bagamat kita amalkan, kita pandang bujur-bujur, kita rasakan bujur-bujur bahwa segala apapun yang kita lakukan, kebaikan, ibadah, itu semuanya adalah bantuan Tuhan. Nah, itu bantuan Allah Subhanahu wa taala, pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian maksiatnya apa lagi? Nang kita ini ngalih benar kayaknya meninggalkan. Nah, di dalam sholat kita masih ingin minta penilaian manusia. Nah, ini minta penilaian manusia, hendak minta sambat ini, hendak minta sambat itu, dan lain-lain sebagainya. Itu adalah maksiat ngaranna. Nah, mengerja ketaatannya mudah. Nah, meninggalkan maksiatnya itu ngalih. Nah, oleh karena itu meninggalkan maksiat, meninggalkan dosa itu lebih kuat sabarnya kita daripada mengerjakan ketaatan. Nah, kemudian di antara yang tiga ini, sabar atas mengerjakan taat, sabar daripada meninggalkan maksiat. Yang paling berat itu lagi apa? Yaitu ketika kedatangan bala dan musibah. Nah, ini mengerjakan ketaatan kawa orang, mengerjakan ketaatan, melaksanakan perintah Allah. Maka ini nah, ya kalau sholat berjamaah, kemudian duduk di majelis ilmu, otomatis sudah bila duduk di majelis ilmu, insya Allah maksiat kadada. Insya Allah orang yang duduk di majelis ilmu, insya Allah terpelihara dan dihapus daripada dosa. Alhamdulillah. Nah, jadi orang yang duduk di majelis ilmu itu aman daripada tagawi dosa, tagawi maksiat. Nah, itu. Yang walaupun orang yang hadir di majelis itu katuju menggawi dosa, menggawi maksiat. Orang yang hadir nih, orang yang duduk di majelis ilmu, orang yang mau hadir di majelis ilmu, walaupun inya itu katuju menggawi dosa dan maksiat, ketika inya hadir di majelis ilmu, dosanya diampuni oleh Allah. Nah, ini kemuliaan, kehebatan, ya kan? Orang-orang yang duduk di majelis ilmu. Nah, tapi sabar, harus sabar. Ketika orang mengerjakan ketaatan mampu, meninggalkan maksiatnya mampu, kemudian yang ketiga adalah yang lebih berat daripada yang dua itu, yaitu kedatangan bala dan musibah. Apa bala musibah? Bala musibah itu bagi kita orang-orang yang awam,
Inya bala musibah ini adanya itu hanya bagi orang-orang nang awam, bagi orang-orang nang arif billah, bagi orang-orang nang ma'rifah kepada Allah, mereka itu kadada bala dan musibah. Nah itu. Jadi bagi orang-orang wali, bagi orang-orang soleh, kadada bala itu, kadada kesah bala itu kadada. Nang ada bala musibah itu adalah dirasakan bagi orang-orang nang awam, bagi orang-orang nang biasa, yang mereka itu belum diberikan pengertian, belum diberikan pemahaman oleh Allah apa itu bala, apa itu musibah. Nah itu. Bahkan orang-orang nang saleh, orang-orang nang wali, mereka menganggap musibah itu, bala itu adalah hari raya bagi mereka. Nangar orang bahari raya himong lah. Nah, ini orang-orang wali, orang-orang soleh, orang-orang nang ma'rifah kepada Allah, orang nang tauhidnya itu jazam kepada Allah. Arti jazam itu apa? Yakin benar bahwa nangaranna musibah, nangarannya bala itu sebenarnya kadada. Nang ada itu Pak, balaan hasanah, di balik setiap kejadian-kejadian nang kada menyenangkan, nang kada menyamanakan lawannya, itu ada hikmah nang terkandung di dalam setiap kejadian. Lampu mati, nah mbak kada tahu kalau kita sangka baik aja. Nah, di sini orang-orang soleh, orang-orang wali, ketika sesuatu nang datang kepada mereka nang kada menyenangkan lawan mereka, mereka berbaik sangka. Nah ini karena berbaik sangkanya, lalu mereka itu kada ada lagi sabar. Nang ada di hati mereka adalah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu lumayan tadi tuh, berapa kali mati? 2 kali mati lah. Nah malah kada terputar kilometer. Mbah lumayan. Anggap sekali 2000 kan malar, 2 kali mati 4000. Nyoba pulsa. Nah, jadi ketika datangnya bala, ketika datangnya musibah bagi kita orang-orang awam, ini adalah nang terberat lawan kita. Nah, ini nang terberat. Kenapa? Ujar Sidin, bala dan musibah itu sesuatu nang kada disenangi oleh hawa nafsu. Nah, kehendak hawa nafsunya ini jangan datang bala, jangan datang sakit, jangan datang musibah. Ini kehendak hawa nafsu. Nah, kehendak hawa nafsunya jangan, itu berlawanan ngarannya lawan hawa nafsunya. Nah, oleh karena itu pahala menahan sabar daripada bala dan musibah itu lebih besar pahalanya, lebih besar pahalanya. Dan yang 3 macam ini hukumnya adalah jarsidin fardu ain bagi kita. Arti fardu ain apa? Ketiganya ini mesti kita laksanakan. Ketika kita mengerjakan taatan, mengerjakan perintah Allah, sabar. Arti sabar apa? Dinikmati
Waktu kita mengerjakan ibadah dinikmati. Sabar kita. Mulai maghrib tadi nah. Bayang sunat. Habis itu bermajelis kayak nah. Ada empih aja lagi nah. Sabar. Ya kalau sabar. Sabar dalam menjalankan ketaatan. Perintah Allah Subhanahu wa taala. Sabar kita. Nah. Amunnya kada sabar, ya kan? Amunnya kada sabar nih, hati gelisah. Bilanya hati sudah gelisah, ya kan? Hati digelisah, kada senang, kada ketuju, rasa bosan, rasa muyak, itu berarti tak kena daripada senjata iblis. Nah, iblis bisa senjata. Napa senjatanya? Yaitu diandakinya kita ini paku lawan jarum. Paku lawan jarum diandakinya. Menghantam ke mana? Menghantam ke hati dan pikiran kita. Nang maulah itu apa? Maulah kita ini kada tenang. Maulah kita ini apa? Gelisah. Maulah kita apa? Kada sabar. Nah itu. Nah mudah-mudahan kita diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-mu'min fil masjid kas-samaki bin nahri wal munafiqu fil masjid kat-tayri fil qafasi. Orang beriman di dalam masjid itu seperti iwak dalam banyu. Nah, coba itu iwak dalam banyu. Memang kehidupannya di banyu iwak itu. Nah, itu orang beriman. Orang beriman bilanya dalam masjid itu nang kayak iwak dalam banyu. Tenangnya. Mudah naik kayak iwak. Akhlaknya tuh nah maksudnya. Nah wal munafik, orang munafik itu dalam masjid at-tayri fil qafas, seperti burung dalam kurungan. Seperti burung dalam kurungan. Kayak apa? Ini kada madahi orang kayak burung kada bang lah. Cuma kayak itu katanya tadi. Jadi orang munafik itunya kada betah. Orang munafik itu kada betah dalam masjid. Kada hakun lawas dalam masjid. Gelisah hatinya. Kada hakun balawas itu kada hendaknya. Itu orang munafik. Orang munafik itu apa? Zahirnya Islam, batinnya kafir. Itu orang munafik. Zahirnya baik, batinnya rusak. Itu orang munafik. Nah, mudah-mudahan kita bilanya duduk di majelis-majelis ilmu dimanapun, nah belajar tenang. Lebih lagi jika datangnya yakah dengan tiba-tiba dan tidak disangka-sangka nang musibah tadi
bala musibah ya kah datangnya itu tiba-tiba. Nah itu berat benar kita, berat benar kita menghadapinya ya kah. Sabarnya ini nah ngalih benar. Maka nangaran sabar itu as-sabru inda sidmatil ula. Nangaran bujur-bujur sabar itu adalah ketika kejadian yang pertama. Kawa kita mengerti, kawa paham, itu ngarannya sabar. Umpama kita berjalan, nah berjalan di mana? Di rumah kita juga, di rumah kita juga berjalan, turun ke pelataran ini nah, hanya dilap bini misalnya, licin kita kada tahu, tedingsir kita, rabah kita, tejungkang pulang, mata jungkang hantup kayu pulang. Nah kayak itu kejadian yang pertama. Ya kalau nang kada menyenangkan lawan hati kita, nang itu bertantangan lawan nafsu. Bilanya kawa manahani tak kita rabah, ya kah? Kawa manahani itu nah, kawa manahani kada marah, arti kada marah napa? Muntung bamamai. Nah itu bilanya kawa manahani itu sabar ngaranna. Bilanya kada sabar nyarabah tadi bisa bamamai itu, imbah rabah langsung bamamai. Itu kada sabar bamamai. Napa aja malah pelataran basah benar, licin benar. Nah ini nih, jadi nangaran sabar itu nang awal-awal kejadian, kawa kita ranai, kawa kita memahami, kawa mengerti, itu sabar ngaranna. Kalau nyata rabah bamamai hanya sadar, itu kada sabar lagi ngaranna. Jadi ngalih, jadi bujur jadi Sidin jadi Imam Ghazali apa? Sabar ketika kedatangan bala dan musibah nang kada menyenangkan lawan hati kita, itu lebih berat sabarnya ketimbang mengerjakan perintah Allah dan meninggalkan maksiat. Nah kiasakan naik ke lain lagi. Sabar bajualan kada payu. Nah sabar montongnya kada gerunom-gerunom, hatinya lawan Tuhan. Nah mengerti, mandam cangang kaja jualan, ya Allah ya Rab, nangaran pian memberi rezeki lain manusia, dasar bujur. Nah ini orang nang melihat, orang nang mengerti, orang nang paham lawan perbuatan Allah, lawan gawian Tuhan. Nang memberi rezeki itu Allah, lain makhluk, lain manusia. Nah itu tenang aja nya berjualan, kada nang singgahnya, kada nang menukarinya. Pas di akhir-akhir hendak tutup aja menukari, ada menukari, saikong aja orangnya singgah menukari. Itu pun hitungannya nang di lain juga kada ada, nukar di lain kada ada, wadah kita ada. Nah semuanya itu adalah kada lain, itu adalah kehendak daripada Allah. Nang kita ini kada patut memarahinya. Nah amunnya kita marah berarti kita kada ridho.
Nah, jadi datang apa? Tiba-tiba dan tidak disangka-sangka. Banyak kayak ini nih kita. Musibah, ya kalau datang tiba-tiba. Asalnya sehat, asalnya nyaman, awak. Nah, ini mesti disobari seandainya itu datang pada kita. Nah, cuma ingat akan tadi kita sabar itu pada ketika bala dan musibah itu datang yang pertama sama sekali. Nah, itu sabar. Kawal kita paham, kawal mengerti itu sabar karena. Maka untuk meringankan dan mendamaikan hati kita, artinya supaya nih hati ini tenang dan awas sabar jersidin. Nah, ini obatnya nih. Ketika bala musibah nang kadang menyenangkan lawan hati kita, supaya ujar sidin hati kita ini ringan, nyaman, lapang dan menenangkan lawan hati kita. Kita ujar sidin mesti supaya dapat sabar, hendaklah kita ingat dan menyadari bahwa, nah ini kita harus ingat dan sadar, ya kan, harus ingat, sadar, paham, mengerti bahwa musibah yang datang menimpa kita itu adalah takdir dan ketentuan Allah yang tak dapat dirubah dan dihindari. Nah, ini obatnya. Kan likulli syai'in likulli da'in dawaun, bagi tiap penyakit itu ada obat. Nah, obat supaya kita ini sabar, kawa tenang, kawa sadar, ya kan, hati kita nih ketika kedatangan bala dan musibah atau sesuatu yang kada menyenangkan lawan hati kita, kita jasidin harus beringat. Ingat lawan siapa? Ingat lawan Allah. Dan hati harus menyadari, paham bahwa musibah ini adalah datangnya itu takdir lawan kita, ketentuan Tuhan sudah. Nah, ini caranya supaya kita sabar. Malahan wajib kita ridho. Nah, ini arti ridho apa? Senang hati. Nah, ini orang-orang soleh tadi. Orang-orang soleh tadi, orang-orang wali, orang-orang ma'rifat tadi apa? Mereka itu di hati mereka itu ridho. Arti ridho apa? Hati itu senang, hati ini gembira ketika datang bala dan musibah, dan mereka menerima apa yang telah dilakukan Tuhan pada diri mereka. Apa yang mereka ucapkan? Raditu billahi rabb, raditu billahi rabba. Ya Allah, ya Rabb, ulun ridho, ulun senang, ulun gembira pian sebagai Tuhan ulun nang memberikan kenikmatan, nang mendatangkan segala macam apapun di dunia ini, ulun ridho. Nah, ini makamnya ridho. Nah, mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini. Jadi kalau kita kembali itu malah, kalau kita kembali boleh perintah Allah kawa kita gawi, ya kan? Perintah Allah kawa kita gawi, imbah itu larangan-larangannya kita tinggalkan semata-mata takutan lawan Tuhan, karena ingin mencari ridhonya Allah, hendak berhampir diri lawan Allah. Sudah kita nih perintah digawi, larangan tinggalkan. Nah, kemudian yang terakhir, belajar kita ini sabar, belajar kita ini ridho apa nang didatangkan Tuhan lawan kita daripada bala dan musibah, dan sesuatu nang kada menyenangkan lawan hati kita, lawan nafsu kita. Kenapa?
karena rukun iman yang keenam ini adalah yaitu ridho dengan qada Allah dan takdirnya Allah. Ini iman. Rukun iman yang terakhir ini menentukan rukun-rukun iman yang lain. Pertama, kita beriman kepada Allah, iman kepada para nabi dan rasul, iman kepada para malaikat, iman kepada kitab, iman kepada hari kiamat, iman kepada qada dan qadar. Yang lima ini, iman kepada Allah, iman kepada nabi dan rasul, iman kepada malaikat, iman kepada kitab, ya kan? Kemudian beriman kepada hari kiamat pasti terjadi. Yang lima macam ini puncaknya adalah diterimanya iman kita, sempurnanya iman kita sesudah kita mampu untuk melaksanakan rukun iman yang terakhir, yaitu ridho, beriman kepada qada dan qadar. Nah, ini walau kita sudah menggawi perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, tapi kita masih mahwal lawan Tuhan, masih kada senang lawan apa yang didatangkan Allah lawan kita, hati kita masih kada katuju. Nah, ini lawan apa? Lawan yang didatangkan Allah lawan kita, sesuatu yang kada nyaman. Contoh garing, sakit, ya kalau lah kerugian, macam-macam lah. Bilanya kita kada senang, kada ridho, itu rusak rukun iman yang lain. Nah, jadi mudah-mudahan kita rukun iman yang terakhir ini bisa kita amalkan. Nah, kita laksanakan. Belajar senantiasa kita ini memahami daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala, ketentuan dan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Ya ridho artinya. Nah, ridho dan menerima apa yang telah dilakukan Tuhan pada diri kita. Ya munnya orang wali-wali itulah bermodal inggih. Nah, jadi orang-orang soleh, orang-orang wali, mereka itu bermodal inggih. Garing lah, inggih. Rugilah, inggih. Nah itu, kada sukses lah, inggih. Kada payu lah, inggih. Inggih terus nih. Jadi orang soleh itu kadada beindah kok adanya. Nah, jadi orang-orang soleh, orang-orang wali itu kada beindahnya. Inggih. Inggih terus bang. Kenapa jadi kau beinggih? Kau beinggih terus tuh nah, iya terus tuh nah pahlawan Tuhan, karena mereka itu hati mereka selalu ridho, selalu senang, memandang apa yang datang dari Allah itu adalah nikmat, memandang yang datang dari Allah itu kebaikan. Nah, jadi kita ini bilanya kita memandang yang dari Allah itu selalu adalah kebaikan, memandang dari Allah itu adalah nikmat, insya Allah kita kawas sabar. Amin ya rabbal. Nah, pandang yang datang dari Allah itu pasti ada kebaikannya, pasti ada kebaikannya, ada hikmah. Apa arti hikmah? Yaitu sirru fi'lullah, yaitu perbuatan Allah, perlakuan Allah kepada kita nang kita tuh kada tahu. Itu arti hikmah. Makanya beruntung, untung ganal orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam diri seseorang, ke dalam hati seseorang, yaitu ilmu hikmah. Nah, ini ilmu hikmah ini ilmu nang tanpa dipelajari.
dari seorang guru. Ini adalah ilham dari Tuhan. Nah ini ya memang awal-awalnya belajar juga. Mereka mengamalkan sabar, mereka mengamalkan tawakal, mereka mengamalkan syukur, mereka mengamalkan ridho. Nah berkah mengamalkan ilmu, lalu mereka diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu ilmu laduni, ilmu hikmah. Ini untung ganal pian. Makanya sampai Ibnu Athaillah beliau mengarang satu kitab namanya Al-Hikam. Apa Al-Hikam? Yaitu perkataan orang nang arif billah, wali-wali Allah Subhanahu wa taala, atau disebut dengan perkataan mutiara-mutiara hikmah. Cuma kadang-kadang perkataan ulama-ulama hikmah ini kadang-kadang bertentangan lawan ulama-ulama atau orang-orang syariat. Itu. Nah, seperti apa yang disampaikan oleh Ibnu Athaillah ini di dalam kitab hikamnya, ujar Sidin, lapangkan olehmu akan hatimu dan pikiranmu daripada memikirkan rezeki. Nah itu ketakwa. Kalau orang awam itu langsung ditabangnya itu enggak, bukan dipikirkan rezeki, ujar ya Allah. Itu kata-kata hikmah, kata-kata mutiara hikmah yang diberikan oleh Allah kepada mereka, diberikan ilmu pemahaman kepada mereka. Kenapa? Karena mereka itu yakin. Kenapa kada perlu memikirkan rezeki? Karena ujar Sidin, kita kada perlu memikirkan, karena ada nang maurusinya sudah. Kalau ada nang maurusi, ujar Sidin, masalah rezeki ini kita kada perlu memikirkan. Cuma sebuting usaha dan ikhtiar kita tetap dijalankan. Jangan di kamar aja ditilam betasbih, jangan. Kalau yang tasbih jangan, itu jangan. Tetap gawi apa profesi kita, kebiasaan kita. Masalah penghasilan, masalah rezeki, masalah hasil itu jangan dipikirkan. Sudah ada nang maatur, sudah ada nang menulis, sudah ada nang menetapkan. Siapa itu? Allah. Ya nang je Imam Ghazali, masalah rezeki ini kita bahimat, kada menambahi juga rezeki yang sudah ditentukan Allah. Kada bahimat kita, kada mengurangi juga apa yang ditetapkan oleh sudah Allah. Nah ini ngarannya adalah perkataan ulama-ulama hikmah. Cuma terkadang kita orang-orang awam, orang-orang syariat ini tangalih sedikit menerima munnya kada dijelasakan, karena bertentangan lawan hawa nafsunya. Siapa juga nggak ada dipikirkan aja. Nah yaitu nah jadi belajar ridho, wajib kita ridho. Nah wajib hukumnya nih, arti wajib itu apa? Berdosa kita menyakada hati nih ridho, itu arti wajib. Kita ini sebenarnya Pak Ibu berataan itulah fardu ain, sebenarnya syukur fardu ain, sabar fardu ain, ridho fardu ain, tawakal fardu ain. Itu fardu ain berataan. Artinya apa? Bilanya kita ini kada melaksanakan, kada mengamalkan apa yang disuruh itu tadi, kita ini berdosa setiap hari. Kada sabar berdosa, kada syukur berdosa, kada ridho berdosa. Nah jadi banyak banget dosa kita nih. Oleh karena itu kita ini setiap hari jangan kada taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar. Banyak banget dosa kita ini.
Nah, kita menerima apa yang dilakukan Tuhan kepada kita sambil mengharap karidoannya di akhirat. Nah, yaitu jadi munnya kita diberikan ujian cobaan oleh Allah, ya Allah ya Rabb, mudahan apa nang pian berikan lawan ulun ini ulun ridho, belajar ridho, mudahan ya kah pian maridui lawan ulun. Nah, itu aja, mudahan pian ridho. Sambil mengharap karidoannya jasidin di akhirat kaina. Firman Allah Subhanahu wa taala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya saja disempurnakan balasan orang yang sabar dengan pahala yang tidak dikira-kirakan. Jadi pahala orang sabar ini tinggi benar. Bahasa kitanya tuh ganal benar pahalanya orang sabar ini, ya kah? Nah, ini firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar. Nah, itu disebutkan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang bisa kita baca. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada barokahnya, ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita hidup di dunia ini diberikan Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati kita kesadaran, pemahaman kepada segala apa yang diberikan Allah kepada kita. Baik itu nikmat kita syukuri. Apabila datang dan kada menyenangkan lawan hati kita, bagi kita orang awam ngarannya adalah bala dan musibah. Mudahan kita diberi kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari kesabaran itu mudah-mudahan membuahkan karidoan di dalam hati kita. Ridho, senang, gembira apa yang didatangkan Allah lawan kita. Mudah-mudahan dengan demikian keimanan kita disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan sempurnanya iman, mudahan kita berataan mati dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan selalu berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha dunia akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammadin ala alihi wa washabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma tabarrakana min ba'dihi tabarrakum masmulan masmujaban maghfura. Allahumma shfi maradana warhamna wa qdi hawaijana bil akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.